Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel, damsel. Kei dingin lhandam pung hita. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Sehgimna leiset ahi. Kei a kon a peldoh ding. Van gam nom hoitah a cheng Ka deilhen number 37 ka ngah jing e ka Pakai. Leiset gentheina le thingnoi ahin leng jongle, lungsetna eihol pau chu ken ka ngai bang lou ding. Hung nai jin ei lhandampu. Leiset a gal hat e. Thisan a na lhatsate. Lungdon in akap e. Leiya na len laiya. Na lungdonna Calvary. Melmate ahung nai jeng. Na gam doudate chu. Leiya na len laiya, na lungdonna Calvary, melmate ahung nai jeng, na gam doudate. Adiuvin khovah hen Salem thah nom a chun. Salem thah. Na puikhom na ding, ni ngai tin na ga lon o. Nopna umlou leija, na umlou leija, ka gam nom ka ngai je, gam nom. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bang in a mol e. Ichunga hung kiding a pat na na bol i thei. Lusu ten ni an um lou toh lha thum hel di sunga en du lou va ki um. Chuti ahung pin lha tah a, oi a tu ko ko, ahung pin lha phat u le. Mi a pa te hon keiho ka ngai hi pasal hon. A chate don lou ahi. Lei le van sempa Pathen ka thangvah. Nampi taona songpi da. Som ko le jan tamin. Advisor hung pi ve. Sangam mo na hon. Hiche taona la item hong ka koi in. Keiho khang hi, mi, pasal nao don nam le. Ipu ipau, kam ngai mo ram chu, sukol ani tiu chu na, ija chu pasal in, a chate ni boipi lou va hi na. Mi da, jat dang na mo ai vet le. Ni me ya ngailut banga, a chate na pa na ngailut. Taona hung ti mang la kum lhun in ka ti le, la ka va le na. Chapang cha cha na pa te van bom le pa te ngai ka kipah behseh ka ti ti chu. Pathen ka thangvah. Tua jong nu te ho. Na ji te hovin, na chate ho phetbol hovin, thil mo thil ahipoi, thil pha kimo chen thei poi. Pathen koma thum teng le bou kichang ngai hi. Tu khang a ka tina jouse, insung a, chate hon a pa ngailut dan, a pa dan ho ka ngaito le. Pathen loupi ka sa behseh in. Pathen in phatthei bohna seidoh lou thei kahipoi. Inkote ho vang chu, numei jong pasal a cha ve nei bom mo. Keiho khang a chu, numei hin, numei bou bou, i cha a pang a hin. Jan jong le, dammo na kijan hapi jong le, mi a pa nu ta kidip thei u na. Mi nu ho ma chang kiboipi thei, kikhang chu ka hi tu uvin. Pathen vangboh channa ho chong, ka kipah behseh. Taona ho hi alosam ngai poi ti ka he. Ka kai in Pathen natoh dungjui in, anu apa ngailut dan thei hi, ka ngaito le thil neocha ka nei pon, thil loupi tah ahin. Tunin ka kai in anu apa ngailut lou le, aji ni te sin nom dong, adon lou ding ahi. Ka kai in anu apa ngailut jeh a, anu angailut jeh a. Ajin jong phatah a lim bol e ti. Kakai gal jong ahin, Boipi gal jong ahi ti kaphondoh nom e. Hichang bou chu kasei, kasei kit uleh Pathen ngaidam inte. Seikha jouse, namsung leng ho jouse, Pathen in phatthei boh pi tahen kakipah e. Tunia kin gon lamkai pu in phat chomcha mang thei dinga kathumna eiphalpeh jeh in, amasapen in ama jal in Pathen kathangvah in achunga kipa thu kahin sei e. Chomcha pachatna thu kahin sei nom in. Kei kadinmun kahina hi mi tamtah Christa jal a ngailut sopite hon neihetthem lou diu ahin. Kahinkho hi achesa kum le lha nikho hoa chun gentheina sangtah kana toh in, kaneipi toh hospital kum 4 kanga hon ahin. Hiche phat ahung kichai chun, hiche nikho le lha ahung kichai chun, kachunga lhung thil ho hi, katoh ho hi, kajet kavei, ka u kanao le kamelhet loi le paite chung le insung mite ho chunga lhun da hen ti hi kana phondoh ahi. Hijou chun 2004, 2005 kum a chun keima chang hinkho in chate ho toh kana khosa un, kakhosah nauva Pathen in eina peh baldan kana nei in, hiche baldan chu mi tamtah in ahetthem aumin, ahetthem lou aumin, hiche chungchang a chun meithai ho le tulai vannoi mite chonna jeh a damlouna hinkho tamtah nei a, nutil khangdong hinkho mangthai ho, patil khangdong hinkho mangthai ho chunga hin Pathen in lainatna eina pe in, hiche hinkho chunga chun kana kimang in, hiche phat hoa chun kana kimang in, Pathen eina mangcha in, ahin 2006 kum a chun Pathen in kei kachanga kaji umlouva kachate toh hinkho kaman lai in, Pathen in alenggam a ana tong ding le amite chunga thempu dinga ahin got jeh in, ken hichu kapeldoh in kanungsun thei pon. Hijongle keima hina a kisongna kanei poi. Pakai Pathen in neimanchah nomna mun a neina mangcha tan, neihin mang tan ti hi Pathen anga surrender kana bol ahi. Kum phapi khat ache nungin, 2016 nikho, July 15 ni in Pathen in kei dingin eikithopi ding, kanatohna ka ministry a tha eipe dingin numei khat ahin pen. Chu jouse jal in jong Pathen thangvahna kin ana kimang in, numei chungchang a kipana le pachatna kasei nom jeh a kei hinkho chomcha kahin seidoh masat ahi. Numei kiti hi Pathen in pasal kithopi dinga asem ahin, pasal tha pe dinga asem ahin, ei khankho le inam chonna dungjui le inam khankho dungjui a numei hi phungchang dinga Pathen in asem ahin, asem ahina toh kilhon in, ka inneipi masa chun ei thisan ni a tuni tobang hinkho kaman chun, ama dinga anungsang mite lah ana hi in, inko louko ana kihen lang, u le nao ana kichet jongle, hiche chunga chun ka inneipi chunga pachatna lentah thu kasei in, hiche chu inam khankho toh kakai man in, numei kiti hi Pathen in asem dol a, keng nei dinga asem ahin, akeng neina mun a chu son le pah anei a, aji le achate in avui ding, hiche chu Pathen dan thu a ichonnau le ikhankho ahi. Hiche dungjui chun ka inneipi chunga chun, tunia hi nana geldoh lou ding ahin, athisa alungdamsa hita jongle chun, tunin I kichen masanga, i kinei masanga chun, Pathen in na lunggil a asei chu nana het lou va ahile, nangma hinkho a tahsa thudol hintin, lhagao khankho thudol a vang Pathen in nana gonpi chu nangma vui dinga Pathen in kei hi eina ngansi ahi. Hijeh chun hiche nam khankho hi tuni in kan neipi chunga, kan neipi in eivui hen tia eihin belna chunga, tunin keiman ka inneipi ka vui tai, tin ka sei in ahile, hitobang kamchang chu hiche lah a chu ana ging kha behseh dingin kana gingcha pon. Mi ho aja ho chun, ngai ho chun kidang asa thei lheh uve. Hitobang ma a chu tuni nikho a jong hi ka inneipi jal a ka unu ahin, tua ka inneipi hi aneo pen, alhum pen ahin, amin hi Ngailhing natiu ahin. Ngailhing hi ahin khankho ka ven, ka gelin, ka ngaiton ahile, Ngailhing hina jeh a hi amin hi kou talou ding katin, amin ka khelin, Neopi kati ahi. Apengkhom ho lah a aneo pen ahin, alhum pen jong ahin. Chuteng le kei a dinga jong ka ji amasan eithisan nunga Pathen in eipeh ka ji ahi jeh chun, ngailutna sang pen ochangin Neopi kati, ama hi penpi ho chang lah a hi alhum pen ahin. Tuni a i um u hi alen pen ahi, chijeh chun tunin ka unu Hatlam hi, ka kainu hi pachan um kasa in, chuteng le i nam khankho dungjui le i chonna dungjui in ka upa le ka kai hi pachan um kasa in, Pathen jal in akin lhon achai lhon tai ti hi ka phondoh nom a. Chijeh a chu ka unu chunga hi numei hina pachatna kahin pe ahi. Ani channa dinga cha le mo in jong kanei, ken jong kanei a, min jong anei a, kinei chen ahin, tu chunga hin u le naote ho, cha le naote hon lunggel lam chom a ana gel louvin, Boisi chunga hin pachatna sangtah kanei e. Ijeh inem itile, keima hi anu neo jal in, hepa neo eiti, apa bangin eigel in, alhasam ni um jongle eihin houpi in, alhinlel ni um jongle eihin houpi in, eihin houpina dungjui in, ken jong nasatah in tilkhouna kana nei in, thoh in, athoh in, thoh in, thoh jou phot phot in, chuteng le na chungchanga ipi hung kisei a, na chungchanga min ipi ahin phapoh ding ham, Boisi, lungneo hih in, kicha hih in, kisonglal hih in, ti pa hi, mo hina a, cha hina a kana tilkhouna, tunin aman jong gal jou ahi tah jeh in, achunga pachatna thu kahin sei in ahi. I nam khankho dungjui a, tunia hi minu khat changa, minu hina jal a, an neipu le achapan avui theina kin pa hi, king le kang a nai a gamla a hung khom, angailu sopite ho jouse Christa jal a insung khat ihi nau jeh in, ama ngailutna jeh in ka thuchaina ding nabonchauvin salam kahin bol uve. Ka kipah e. Amun, HT Jamkhoyang Haokip in mun, District Headquarter Patti, anikho hi 24 December Monday. Apha ding 10 AM kiti hin, Minister Doctor Duren Ngurzathang, Pastor CFC in, hiche thahna le kin program anei ding in. Phat vop chu Jamang Treasurer kei kahi tan, phat taona Pa Lunjaho, Vice Chairman EC, houlimna in neite, houlimna pute phat, houlimna District Headquarter Authority te, chule houbung te, Women Department hung masan tin, Mission Evangelist hung tin, Executive Committee hi ding ahi. Hichea program a chun an vele nu. No le chun, hiche program kipat masanga hi, thusei nom jongle kihetsah ding ti chu i kihetsah tauvin. Hijongle tun lai sao, akhoh ten ten um le, phat pet tang masanga hi, kei koma nin hetsah lou le phat kapet dei tai. Ahin kho thusim hi vele chun u. Program inei soh kei ding in abon in sim lhai u jongle nu, hethem ding a chun. Chapa nga le chanu thum kiti lai hin, chapa gup ahi. Tua hi, mi khat um talou a hi, ana kiti khel a, nga le thum kiti hi. Agom uva hi mi ko hin, noi lang ko kiti na jongle, chapa nga hi gup joh ahin, chanu thum hi. Hiti ko la chu mi khat um talou chu chun, Paochon hi um talou hi ti chu, chomkhat kahin hetsah hin. Tun program in aphondoh dungjuiyin, Pu Lunjahou, Vice Chairman EC in aman phat petna anei ding, aban bana chu itolpi pi ding ahitai. Tolsotna kikhelpi neilou, kahung kondoh na leu kakile kit nau, ka Pa thengtah Pathen Pakai. Tuni hin, hilai mun a hin, kanu, kaniu, kapiu, Hatkholam hin. Leiset kholjinna te ho khinchai a, nangma koma kile kit dingin, ahinkho hi, dan le lhan ana bei tan. Tunin angaicheng ho, school mun a kahung kikhom uvin. Ima kabol thei um tapoi, hijongle chelung damsa hi, hin ladohna program te ho hin gongin. Hung kipan dingin kago tauvin. Chuchun, geiya nahin pui jeh uvin, Hallelujah, namin theng kathangvah u ahi. Pakai, aman ala dei le na asei hi. Kadam lai nikho abei teng le, nahenga kahung ding ahi ti kinepna. Leiset hinkho chomkhat anei sungin ana gel jingin. Pakai, tuni hin, adam lai nikho nangman nateppeh nikho chu alhing tan. Tuni a hin, nangma koma hung kitna, tonsotna, nangma khopi a cheng dinga hi Pakai kahin lhadoh diu ahitai. Hiche na dinga hin, tunia kahung kivaisahna diu, lhanlai te ho ahin, chuteng le, hiche muna program sem, chuteng le adang dang navahchoi lasa ho jouse jong Pakai nalhagao vin eiumpi uva. Jan nilhah a pat na neiumpi uva, tua jong, maban kachena ding ho jouse jong hi, avel a neiumpi kit uva. Hitia chu, kagondoh ho, kipah thanom a, chai thei dingin nalhagao umpi ngaichan katao u ahi. Thangvahna loupina, abonchan nanga hihen lang. Hicheng jouse hi, chonset le thina kam laitah uva eihung lhadoh. Ihuhhing Pakai Jesu Christa mina nahenga katao u ahi. Amen. Tunia ka angkoi kasen ji in eijahna chunga hung kalson ho, houbung michingte ho jouse, amasapen in nabonchauvin salam kahin pe uve. Nang chunga thu tampi sei talouvin, kaji hi ka angkoi kasen ji Haikholam hi alhahna, mipi witness na le, mipi hetpina le, Doctor Pu, chule hou lamkai dang dang ho hetpina in, vailhahna kamchang thakhat kahin sah lhah nom in, hichun thudang hasei ponge. Khatna chun, kanu le kapa, atepi le atepu toh, chule ache masa insung mi ho le houbung mi ho toh kimuto ding nahitai. Athum, aban kit na, naram laiya natohdoh le natohga ho aman tam e, ti samte khat kahin hilchet nom khat chu, chapang ho, Mission Compound gilgel a kai lai u hin, Janghuijin in akaipet hin, ache nom tapon, He nu, nang nahung teitei ding ati phat in, anu kasol in ati in, kotbeng a angah in, school building kotbeng a hin angah in, school kai jou tokah a chatopi a kikhen khen a hi, a u te ho toh ana kilungpui. Hiti chun nu gultu tah, cha ngailu tah khat ahi na tu themkhat. Adang jong ngai soh kei a bonchauvin, hijongle kalung amang theilou hiti. Janghuijin in kotbeng a nu ngasa, school a kaipet chu kalung a amang thei pon, kahin geldoh. Hichun ama lhahna a nu gunchu ahina kahin phondoh ahi. Aban kit na, ken jong nang umna bou Ka lhagao lungmitna kahin galdot jing ding ahitai. Abana, idam lai hon a, insung nangailutna le keima neingailutna ho kalungsunga pah bangin apah lha em sel ti hi tunin. Khosung mun chom chom a Jubilee kiti mong mong hi aneo alen hijongle mun sagi a kakilhon hon e. Abana, hitan ti ba. Ache masa na hin, ken jong nang mel a mu jing ding thil khat. Ache masa na hin, ken jong nang mel a mu ding thil khat, mu theilou, mu kit ding, ti khat hi kahin sem ding ahi. Abana, kei kahung phat le Pakai angsunga ikimuto kit lhon ding Pakai khut a aume. Vangahna thu kasei be khat nom chu ahile, tuni hin malai lhagao mi miching hon ana sei khat chu, kichen ni a kichat um pen chu thina ahi, ati. Hiche sei ho hi lhagao mi aji khat achem ji toh thilum geiya um ho hi, hiche hi aseina ahi. Hijeh chun kichen nikho a kichat um pen chu thina ahi. Hiche hi mi tamtah in tuna hin nagel chat lou mai thei u ahi. Ken jan hi chun hiche kakichen lhon nan Reverend Dinkhopao in igop lhon chun kanui lhon e, kaya lhon a cha e. Jan hi kathilto ding hi kigel phalou e. Ahin jan a kito phat in, adan khat chu leiset kamchang dinga chu kichat um pen tah chu kito ahitai. Hichun thianji khat in in dalhah kiti vang chu anet dan dan chu ilungmitna la lhagao a imuto ding kihethouna ahivanga leiset hinkhoa idam laiya nom isahna ho a pumkhat kakihon hon a, kaneh hon a, timatah kakibol hon a, kaneh hon ho, nomtah kaneh hon ho chu kiadoh talou chu, agentheina, ihousetna, iphona, gam ahahsa lailai jouse hi David in kachonset kamai a kilang jing e ati uva, kaji kasuhgimna le kasuhgentheina ahilou le, aman insung ngailut jeh a gentheina agimna ho jouse chu, hiti chu ilungmitna kilang intin, ahah dan dan chu, hiti hi ken jong kana het lou ahin, kakichen ni lhon chun kanui hiu hon in, ahin jan hi kahin tu hon tah chun hiti malai lhagao mi miching ho thusei hi kalung a hung kilang ahi. Kichenna kichat um pen chu thina ahi, ti hi. Thilhum a kikoi ho ahah dan chu hiche ahi. Abana malai miching ho sei khat chu, Pathen ging nu khat le thempu ja khat akibang e, ti ahi. Numen tam dan dan chu ahilou le sei jou lou ahi. Sia sei jou lou khat ni thum li cha nu phatna hi sim jou hilou ding ahi, ti hi chu kahet chin ahi. Abana D.L. Moody in chun, kalolhinna thuguh chu nupha kanei jeh ahi, ati. Hichun lolhinna ho jouse, achapate ho alolhinnau, Pathen phattheibohna ho jouse hi anu uva kon ahi tin kagelin, lekha sim kho kasah lheh hon vangin, kalhasam honin, sumbol ji kathem hon pon, hiti chun kaum honin, hichun mi thum in, mi ni in 12 achaiyin, mi thum in graduate phatechan achaiyin, government kichetna. Pasal alina pan MPEd, Master of Physical Education achaiyin ahi. Hiti hin, Hichang chu kathi kanang hon a, bala tham toh, hol toh, lo toh, katol lha hon ahi. Hichun lolhinna thu chu nupha kanei ji e. Ti, kisei lhagao mi mason asei hi. Hiche hi, tuni hin, chapang ho, aphatna chan chan jouse hi, keima kakingoh tapon, kagel a le, kanu, kasian ji ka angkoi hat kholam. Ama panlahna, ama hapanna ji ahi, ti jong hi kaphongdoh nom in ahi. Hichang chu ken tuna, houbung mipi angsung le Pathen angsunga, kaji chungchanga kavailhahna hin tin, khenkho nun khu adang kisei le, chang khat cha kasei man lou ding ahi, kalung hop ding ahi. Hijeh chun, Pakai a, lhamong tah a, hichang chu, kahin sap lhah in tin, kasei sil, kasei valam mai le, nei ngaidam un lang, hichang chu, tuna kaji chunga, mihon nahet thei diuva, kahin sap lhah, hichang chu chan chu kakipah e. Hol kholam hi le, Jamkhoyang hi, tunin, akichen til til lhon a, T. Boljang a mission teacher a ahung posting lhon jeh in amani jong aki inchonna khu kahi jeh uvin tuni chan gei hin khu khat dan in kaum nalan. Chate ho jong hin, Penna Vangkho tia la bol le khu chu kahiuvin. Aseilet nau, Matalam len hijongle, akhosa nau, tamjo, mission worker ahi lai uva. Chenpi le, khosapi, Hoklam le, Jamkhoyang. Tuni in, Pathen thilbol theina in, mission worker a konin, inneipa, government service mu phat in khu eidalha uvin ahile. Amani eidalhah nau nikho tunin kei jong kageldoh in. Kangai dan dan u chu, alhase a hung chou jong hilou. Ichasa government service in, ana kaidoh nai nikho kageldoh in. Hihin tunin alung chunga chomkhat beh seilou ding hin kanom mong mong poi a, adal a kahin dal tho ahi. Tun jong program ave uvin, kei ding phat um talou e, family alut tan te, family a kahung lut tan. Kho khat na nana chu family kana hi tho ahi jeh chun. Hijeh chun phat dang pon dang a kou thei talou ding jeh a, inneipa ban chan a hung dingdoh kahi. Ti tah mong in tunin, T. Boljang hi Khuga Sadar Presbytery kahung hiu, Mollhangphai kahung hiu. Uva khu lhasam tah hijongleng, Jamkhoyang te nupa lutna hi mi khu toh hung bang kahi jeh uvin tunin aman loupi dan lhon le alamkai thip lhon thu hi Uva Kholam lung chunga kaseidoh nom in. Pasal ijat kibol jongle numei in support lou le kilolhing lou ahi. Aneipi in thengtah a seiya, a family jouse jong achenpi a chu kholomna nana chu, oi pute na maljin sese toh Boljang kahi khom jiu le, kikhop jong nom ji nalai je. Haimil theilou. Oja tampi kanei uvin, hinla, oja lah a pachat chang chu, Jamkhoyang te nupa hi jin. Tunin, kana gel a chu lamlel langa put ham tah kahin del le. Hilai a, vui ding tia tia chu ken jong lamlel chan del ding a hung tu hung jou kahi tan. Ahin, apha in, i u hi thi phat le, thinglhang a kan thei tha kipu i ching kei un ahinla. In ko lou ko tamna lah a kivui hi phachom jo ti jong kaseidoh nom in. Ei chu phai a, ei mi tamtah kivui jong khu, thinglhang a kihung le, nga le khu mi jui bep ti un phai a kivui tang ati ho khu. Kana ja ti la chu kan nom mo kan sa kei tu lang hi aching ahi kati. Tunin jong lamlel pu khal khal louva hilai a, CFC ho loi lamkaina, thulhuhna nabol jong kei chu kakipapi man. Insung mi tamtah adal jou lou ding hi valung chunga ponkhu le houlim i kanei thei u hi chu lamkai ho vaihom them ji ti kahen. Kakaite pacha thulhuh dan sem them ji kahen. Tunin, Kawal Kholam hi haosa thum in kium ahin. T. Boljang te, Lambulen te, CFC headquarter tu haosa thum litna a hung thi jin. Thi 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 jongle tuni hi, athinu jong hi athi khel be pon ahinla. Kasei nom pen chu tu kah kah a, te jong te nai hon louva. Ka upa jong dingdoh le, kum 70, kum 80 ho, din toh bang kit nei le, ka u nu nei dalhah val, ipi ti a ti chu, ka u din lai chun ka lung adong lheh jingin, hinla Pathen eipui nau hin tin, chate chunga, Tibol jang a na cheng cheng a tua MA ti ho le kha thim ho hi a lhut jou lou mai thei na in la phai ka man le lutpi a chate he kai jong Pathen in thilpeh chom chom na peh a minthang tah a Kuki Society a na um a, a chatah pen Pathen in Pathen lenggam na na toh hon phattheibohna ka sei nom in. Hia chu tuni in chaneu dalha hilou a, tu le mo tamtah mu a ei dalha jiuvin, chate ho, cha ka khon teng ti, Uyam Khoyang jong, mengvai tah a, chaneu pua ji dalha ahilou pa hi Pathen koma kipa thu sei u te. Jan hung in jong, a chaneu cha cha dalha nupi tamtah um talou ho, i geldoh uva le tuna i nu hi. Tu mel mu a, a tu kipu a, Pathen in, eiho chun kum 100, kum 200 kidam le kiti na hin la. Koi pam khat in, damsot ding, damsot ding na sei sei nauvin, ka pu sonu chu tun dam nalai le, i ka lo diu vam, anti. Ka pa pu chu dam nalai le, ka insung i ka ti diu vam. Ti khat asei ni chun, ka geldoh sao tah ka geldoh. Hia chu Pathen in eigonpi ho hi, apom dan them a, ajop dan them dingin, kan kote ka tilkhou nom e. Hichun tunin, Tibol Jang haosa hina in, ana chenna, achate toh ahung seilenna, ahung pilhin uva, Matalam la nunglhun uva, Tuibong headquarter chan ahung kipatdoh nau Tibol Jang akhoten kan tum uve ti hetsahnan, pon hin tum ing kate. RIMS a chun kahung um tauvin ahile, bol thei chan ahin bol uvin ti tange achom lama dingin. Hichea chun vangphat um dan dan chu, keiho hun masang jep a chun eimi khat, K Doungel kiti khat hi RIMS a dinga Deputy Director, eimi khat ana lut chat. Huchi jouva keiho RIMS kalut u le, K Doungel Deputy Director pu chu kakimupin a quarter langa. Hichea chun aman jong eigel khoh lheh jeng uvin, alen alal ho ahin sol in, ama tah in jong ahung ve in, achaina khe in igel khoh dan dan u chu RIMS te in pharmacy a vaicha ho a dinga lou sanna thei khat kisem khu, kei le Boisin kachoh got phat phat la umlou ati ti jeng uvin, lou man tam thei val in. Ahi chu phat na chu RIMS a Medical Superintendent pa kisan hi hung potdoh a pharmacy te koma hunga, damdoi chi hi tuni la mama napeh lou uva le, atia Superintendent pa kisan ahung potdoh phat chun lou chu ahin pe uvin, aban ban in hiti chun ahung kijen in, aching athem jousen alung le alhoh u asen thei chan uva asen uva, lhase hih in, nopmo sa hih in. Sum jong kisuboi da tan, nanu hi hithei mong mong lou ding ahitai. Anatna hi jan dammo ding ahi naisai poi. Ahivang navai gei behseh tauve atin. Apum chang keiya damage, kisuse ahitai atin ahi. Hiche phat chun Pathen bana chu doctor ho chu kingapna ahin, kinepna chu abei hel tan. Nanop ma le hospital a sepa bol in, nanop le in langa sepa bol in. Ahivang hichu nang thu thu ahitai ati tauvin ahile, ahile ima phachom lou ding chu hospital a mi sum le pai, mi nei mi nga, mi nei mi cha o chana, guhthima lengvai tah a um um sanga chu in langa i u i nao toh kitoupi le phajo hita katia. Hichea chu in langa kahin pohdoh ahin, kanu adammo sunga RIMS a hin diary khat hi kanei in, kadam sunga kamil lou ding khat hichu hin sei ta dinge. Hospital a kaum sunga hin kachanu Lamdeithing hi lupna chunga ahi jeh chun amani nucha hi kahin soldoh in, kanu toh kachang keiya lungleng tah a kaum lai tah hin ka birthday ahung lhung tan. Ka birthday nikho ahin kanu lulhun a kadilsuh in, Kipah dan chu, RIMS a hin chomkhat kihoupi thei in aum in, hichu atung dan ahi in. He nu, tuni ka birthday da chu nahet am katin a, inge tin. Dam le chun nangin nei manpi ding ahi. Nangin taona nei manpi ding hin, ahivangin tua kin taona kaman ding chu ong katin. Henge tin. Alhun a chun, kei birthday ding chu keima mama taona ding. Ka tao sai chun kalung jong, Amen anti ni genthei tan. Ti chu kasumil thei mong. Kachang kei hon kanu chu na RIMS a ka birthday kaman. Kanu a, amitlhi hung suh kit nalai sen. Ipi agel ham vang kahe tapon, sei jong sei thei pon. Akipah a, alhuithi suh ham, ahasi ham. Ipi ham vang kahe tapoi. Hichu ka birthday man dan ana hi in. Hiche ni seh seh chun Pathen thu a counseling kabol in. Adang a Pathen thu kiti mong mong jong kasei kha pon. Hiche ni chu ipi ti dan ham kavangphat dan chu kanun jong haitah in eidonbut jin. Athi ding hile chun, henu, damun meikong a che ding a le kiginchat nei, vangam a um ding a le kiginchat nam kati le. Ahung phun in ipi asei hi kahepon. Kei jong kale sei kit in. Damun meikong am kati le, athip chan in. Vangam am kati le, atin akhan sa. Hiti seh seh chu kanu sunga kalungmonpi ahi jenge. Adang a kum ijat che tam, chen le kachenpi pon, jen le kajen pon, don le kadon pon. Sa khat nga khat la kachohpi kha pon. Chapa phalou tah, chapa ngol tah kiti chu kei kahi. Koi hile, mi chapa tah pen, nu le pa, phatecha jen lou ho koma kasei nom chu, kei tabanga, nu pul pa pul dou a kisih lou dingin, lunggel ute ti hi tuni a, avel a kahin tep nom nahi uve. Aban le, kanu jenna ding ahin, ichan geiya Pathen phattheiboh kachan am ti kaseidoh nom e. Hichu ipi ham tia le, kanu jenna ding ahin, amit a lim a ikithopi ho, sum le pai, ipi ipi ham ipi ho chu, iti kasei jou momo le ham. Keiho chan dinga sanga, nasa jo kachan u ahin. Sumil theilou khat hi hin, cheh cheh jong le khat hin seidoh kavang vei kanom e. Shillong a Power Grid a natong. Hilai a Mualveng atiu Upper Lamka a Pu Kaikhochin Valte kiti khat um intin, ama hi engineer ahin, ahekha jong um maithei diu ahin, hung tei kahin som ding ahi ti ahin, tuchan in amel kamu pon. Ama hin RIMS kalhun a kipat a hi, ama hin nasatah a eikithopi ahin. Lhagao mi ahi jeh in hiche ho jong im ding dei ahin. Ahivangin, amin beh seidoh kanom in, eikithopina jat vang sei jong leu na, sei jong leng, aman makhan tin seida jeng kating. Pu Kaikhochin Valte kiti hi, tuni a kei le ka insung mite a dinga sumil theilou. Kanu hatah a eikhohsah. RIMS a chomkhat kihoupi theina ding le, tuchan ahin theina dinga, ahinkho eichohdohpi pa chu Pu Kaikhochin ahin. Aban teng le, la sem ding, ala jong kasempeh nai jong hilou. Ahivanga, la kisempeh nailouva, hitia naboi ahile, asum kimalah tan tia, eimapeh mong mong hi, 38000 hi, la sempeh nailouva, kakimalah aumin. Hichea la sempeh dinga eina mapeh ho jouse chunga jong, amin cheh hin phah jou hih jongleng, Pakai min in kipa thu kahin sei kit in, ala kabat ho chu kasa kasa na hile tuni bou kabat tan. Pathen in jong hiti kabathosa thei a eikoi a lungthim le lhoh ho eipeh jeh in jong Pathen kathangvah kit e. Aban teng le lhanlai ho chunga hin kakipah lheh jenge. Lhanlai ho chunga hin kakipah lheh jengin tunia kachunnu kivuina ding ulsa longa tha le jung senga eilaipi ho jouse chunga kakipah in, kakipana toh kilhonin lhanlai ho jouse jong kam heilou hela akile lou diu hi kataona lenpi tah khat ahin, aban teng le kabepa hon jong phat an mun khat ham kihoutohna jong kanei pouvin, model dula kitung jeng kahin, ipi jongle avela hung seimo ahipon, kabepan jong alunga um asei thei, ahin sei kha jongle, koi hijongle tuni hin tui le tui hitale, kanu ngailut vetsahna in, tulai a eipao uva akosa katiuvin, iti ji hat uvin. Hiche kosa chu akibol in, hiche hi ankong hi soh louva nei dalha hih beh uvin ti chu, achapa tahpen kahi toh kilhona, insung mite thalhenga ngailut tah kahin tepna ahiuve. Thil khat seilang, janhi dunga chun ibung janga thi umin kei jong kagache in, bu kaneh vahsehna kache ahin. Ahivanga ahoulimnau khat chun eihen khat aumin, tunia bu nelouva che sese hi eingailu louva kalah ding ahi tile, kalungthim hi ngakoi val kha kabah intin, kei le kei kachang kei a. Hia chu bu kavah lheh vanga chu, khut khat vel hi kaneh jeng ahi. Hitobang chu ken jong mi chunga, mi insunga kagel tobang chu, u le naote hon jong hibanga ban eingailut uleh, ngahat in lungneng in, tui le tui hitale nei nehpi teitei leu chun ti hi Pakai mina kahin tep kit nahiuve. Aban teng le, achaina ahin, seinom tam jongle achaina ding seitan kate. Kalunga kahet ahivanga phat homtho kiphatlamna kanei jeh a chu kalhakang e ti neigelpeh uvin lang. Achaina a seilou theilou a kagel chu, Pathen hi apha mongmong in kei a dingin, ijeh inem itile, hiti hin kahinkho hi ana lamvai ta jongle, Chochong in jong ahin, Boisi jong ahin, kachate ho jouse jong ahin, ingailu in kei mingol tah le, mol tah le, lhinglel lhasam tah hijongleu, anu atepiu jong ngailu uvin phatechan ka-up khom deldel uvin, hiche hi Pakai phatna ahi jeh in Pathen kathangvah in ahi. Aban teng le, kanu hi Pakai Jakham in aseiyin, begin it well. Phatechan abul chu pan phan, serve it well ati kit in. Phatecha in tongin, aiju le jo kit tah hijongle, end it well ati. Achaina beh chu bol hoi teitei gon ati. Hichu Christian te a dinga thuchih hoitah Pakai Jakham in asei, kasuhmil theilou khat loi lah a ajao e. Kanu hi abul pan pha hih ing kating, aban jongle jan hoi hih ing kating hita jongleng, athi kona lungna chimtah a kajan thei hi Pathen kathangvah in ahi. Kanu lungna chimtah a eijan thei dinga eikoipa Pathen kathangvah in, jan thei a kaum jeh in jong kakipah in Pathen kathangvah in, hiche kajan sunga jong kanaote, kanaonu te ho, kanaopa te ho, kanaopa jite ho ahin, kachate ho ahin, jet le vai u le naote hon eithum kit uva, lungna chimtah a kajan thei pa hi kakipah behseh in Pathen kathangvah e. Ijat sei jongleng kakipah e tin chai ing kate, hichan chu hitan tin kakipah e. Kuki Gospel Artist Association hon jong phat athum dan u hin conduct langa kona phat kikha ta phat chun, kei Samuel a hin anche lhah nom nom kilhah diuvin belkot, belsin kahonpeh tauve le. Kipa umin, tunin inu ipiu Hatkholam ingai tau, eina molsan jeh uvin, Kuki Gospel Artist Association ho member jouse, hilanga hung uvin lang, ngailut vetsahna in pon khat hin silpeh uvenge. Pon hin sil uvin lang, ahin sil lai uvin, tuni hin adeh in Pu Jeff Akai, ama hi Kuki society sunga suhmil theilou, adeh in Kuki Gospel Artist Association a ama hi suhmil theilou jeh chun kangailut nau sangpen kahung vetsah nau chu pon kasilpeh u hi hin tin. Chule inu jong Pathen in damna hinkho anpeh sunga achate atute ho loupi tahtah, thupi tahtah, society a manthei tahtah ahin sodoh jeh in jong Pathen kathangvah in, tunin vangphatna jouse atu achate chunga lhung tahen ti hi Kuga te kataonau ahi, kakipah e. Pute phat, pute nakigot kah in, nabana ding chun District Headquarter Authority jong nakigong peipei ding kan hetsah nahi. Tuni hi thi nikho jongle kakipah e, ti ding mai intin, kihop thei a um jeh uvin, tale, houbung mipi hijat in ihop thei jeh uvin, hitabang hop thei dinga phat pha eipeh uva, Pau Pathen koma kipa thu kahin sei ahi. Jani nunga Saikul langa pat a hung ahin, ahile Khankhodol chun mi upa jongle, ama chu hi ken kaseisa nang seina ticket in ahile kada thei hi, chu ahethem lou hon, ahethem na diuva kahin sei ahin. Hichun ken jong jou khat le sah langa mun chom chom a um ho hin, tunia hiche Pakai nu Hatkholam hi, jou khat le pute sapen khai ding um hih khante kati in, ken jong sa kan choi in, sapen chu kan khai in chu custom uva um ahi jeh chun, goldui lai a chu hiti tobang hi umlou le, athi jong ana kivui thei ji lou ahi. Tia chu kana bol in. Hiche Pakai nu Hatkholam hi kei sangin kum khat ham, kum ni ham khat in atah in. Ahivang chun jing khat khat in kana um uvin, kachennauva Lammulen a chu in kinai cha cheng kahi. Hoilai le ham, kholai le ngang kiche jin, akilhun, in lang kijot phat le, ama hi koma hin kalut pa jin, ama hi ana kimang khom ahin. Ama hi lasa them in, lenkhomna lah jong athanom in, amaho loi hin, Lammulen lang lenkhom chu ana suhnom u ahi. Hiti chun ahung na kimang in, ahile, amaho chomkhat lai Churachandpur a CWA kibol chu. Chulai chun ipi gu ham khat in angoh uvin, aman uvin, ahin jet lih uvin. Ahin jet lih uvin ahile, keiho jong, ajeh a pol bei a mi kithat kati uvin kalung u ahang in, Lammulen lang ham kitol su, Lamka lai a hi, pasal jousen champai khat khat chu kipo a, ta chu ham kijo u le. Mi jousen kidang a, ama thusei ding hi ahathim tan. Ahile hiche chun athu hi asosang phat hin, communal tam piam khat thil phalou soh ding ahi, ti hi government in ahin gelkhoh in. Hiche lai chu Vungzalin minister ahi lai hin, ama khang chu ahin, amaho loi ahung uvin, Lammulen a ahan ho toh kihouna nei uvin, hiti chun kichamna ana kibol in. Hiti chun khang hi ana che, ana che in, ahile, kahet khel ham, kahet khel lou ham, kahe hih in. Hichea kinoptona dungjuiya chu achanu tahpen, Hatkholam pasal jong hi, hiche a chu kham ana peh u hile kilom in kahe in. Akihouna chan a kajao lou jeh in kahe hen in. Ahile, tunia kasei nom khat chu, hiche kakho lang u Lammulen langa pat a hi, hin mi tampi hi ahung suh in, hilai hin ahung kivui ji ahi. Adeh deh in Pu Thongho ahin, Pi Nemtin ahin ti ho. Tale adang dang jong um, kahet lou jong um nalai in tin. Chu hi ahung kivui jin, phamo kasah tah khat chu, Pu Thongho, Pi Nemtin ho bang chu, Lammulen langa mi ahechen hon, ahechen umna lah, amun lah a kivui thei tahen lang le, ama hi min ahom tho mama ding ahi. Ahin hilai a kivui a le, hilai chun ihom tho poi ti kati nai pon. Koima ama hinkho hechen behseh umlou khat hin aum in. Ahi ding bang hi, hijou lou tabang khat hin kagel ji in ahile nommo kasa in. Hita jongle, Umumna kivui ding ahi ti dan khat chun ana kivui doh ji hen in. Hijongle kasei bang chun ahi ding banga kibol jou lou khat um khat hin kagel ji, kahe ji in ahile. Chi nommo kasah khat chu ahin. Tuni jong hi kei deidan tah ahile chun Lambulen a phaten kivui le kadei ahi. Laiya jong chomkhat lhahna kin kibol hen lang, tale Lambulen a kivui hen lang hile. Akho langa sopi u le nao tampi ajao ding dol, angailu ding dol in hon a-op diu ti ho hi kagel in. Ahile. Chong chu ahithei tapon, eithu ahipon. Ipi jongle pute hina dol a kasei nom khat chu numei chu ilhahdoh ahile, eikin kichai tan, eijai tapoi. Pakhatna, anina chu alhunna genthei hen lang, nomsa ta hen lang, hijongle, ipi ta jongle, aji anga, ajipan avui thei kiti hi, kipa um tah ahi jeng in ahi. Mihem chu koiman anomsa pen ha, nun jong, alhunna nom kasai ati lou ahi. Alunglhai jong na um thotho ahi. Koima perfect, alhing bukim kim lou ahi jeh in, seiding chu kinei cheh mai thei ahi. Ipi hijongle, aji anga, ajipan avui thei a, achate, amouten avui thei hi, pute in tute ho, apa a kipat, achate ho, amoute ho, nabonchau chunga kalung u alhai e, ti chu kahin seidoh nom ahi. Ama umlou nunga jong Pathen in nanumpi uvin tin, tute, achate ho tua sanga phajo le hoijo in hinkho hin mang uvin tin tale, phattheiboh hung chang uhen ti chu chaina kahin vailah nom le phattheina kahin boh nom pen u chu ahi e. Seikhel lam le kingaidam ute, chan chu pute hina dol a kahin sei tante, kipah e. Tana, hakhua tabang, hakhua lou tabang kim le. Ilung avai jeng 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 e. Ipi jongle, tuni hi Hatkholam, Longlamsa chunga, mi a, adehset in Christmas kon hi, mi jouse pumboi a boi. A Christmas kon khel khel, 24 khel khel hi nalai. Hichea khosung mipi ho jouse le, houbung mipi ho jouse le, sa le lhanga, tohmai tah, hichea ho jouse, nachung uva kipa thu kahin sei masapen ahi. Chule, abana, tunia hi Pi Hatkholam hi, adammona khosung mi ho, houbung mi hon vang hen tin, insung mite. Sotna, sot nin ati hen, kum khat val lang phil chu hitan. Sida jeng popo lama dia kisap lele, ani te hin. Genthei tah, sot tah hi, hinkho ahin manna. Hijongle tunia hinkho abei nung jongle, loupi tah a i op thei jiuvin, kipa aum in tin. Chule, adehset a 25 ni ho bang asukha lou jong, kipa um tah ahi. Jingdung tabang, tuni la dung tabang thian lang, jingdung a thivui ding khan hile, iti diu tam ti ho hi. Aboi aboi hin, hichun boi le jongle, jan la thia tuna i vui dim thei ding ho hi. Jing ni loupi ho suboi louva um jong hi, kipa um tah khat ahi ti chu isei uvin tin chule. Tun jong adan dungjui tah chu, tuni la, melkhom hoi a ba boi hi, houbung program umsa hi, lai jong alou thei lou ti khat ahung um ji jongle, hichu houbung lamkai ho toh akikou khom in, amahon, iti ding e, ati tiu chu. Hilai bol ding tiu le lunglhai sel a um diu hi jing. Hoina ding tiu le lunglhai sel a um diu hi jing. Aphat dungjui a chu, mipi hon ihet them diuva information tabang a kahin sei hin tin, chuchu houbung lam ka hung jou sang le, hin sei ta vin te. Ani na, ka sei nom chu, en chang khat vin, part 2, a thi, papa nu thi ni jong ka sei tan, en chang sei nupi ho hi, tukal lungset ta, cemetery langa kona, jong an sei jing khat ahin, en chang hi, phatet cha, i chei soh kei diu, mi khat in, mi ni mi thum a chei kop lou ding, eima eima chei ding, i chei ding le khom a jao ding ti chu, a kidei pen chu ahin. An chang tam ding, lhom ding pa khu kidei hi pon, en sona nupi ho in, en chang an chei uva, phatet cha koi uva, phatet cha leng khom a, a jao diu, a lung ka ti pa hi, khatvei kan sei in, tunin velin kan sei nom kit in ahi. Chule, khosung authority langa kona bol thei um sun chu, an chang phatet cha chei ding, chule, kong janin cemetery bol hon, kilom tah in, agang agang in kong an tu tauvin. Hichu hi keiho ka bol thei sun u ahin, pon tom vang hile, kihet ma bang uva chu, head of family, peilou chu, pon tom kipe lou ding ti. Ahi jeh chun tunin pon tom thu chu, head of family hilou jeh a chu, kitom lou ahi tan. Ahin ka bol thei sun u chu, in nei tia dia, en chang kan chei khom a kong ka topi u hi. Hiche khosung authority in ka bol thei sun u ahi ti chu. Hintin, hichan chu sei kati, tampi sei ding aum hin, sei khel, sei val um le, kingai ding aum te, kati pai. Women Department um tin, Mission Executive, kei in kou um talou ding, ban ban a kichol ding in phat ipe tauvin. Amasapen in Tamsina tunga Pathen sangtah in kahung pahtoh masa a, tua le tuni a inu sina tunga hung kalsuang a, mipi hing peikhom ho jouse nabon uva tunga Pathen minin kipah thu kahin gen masa hihen len. Tua le tuni nu Hatkholam hi, Bible a Pathen ging mi numei kichite lah a khat ahi ti hi kagen doh nom in, ama hi, hi district headquarter kitun kum lah a hi, nute lah a jong, angna bek tu, kikhopna lah a jong hi, kikhopna lama ana lamkaitu minu khat jong ahi ti jong hi kagen doh nom ahin. Tua bana nuten khutsip ho ahung kidol khom lai in, amaho hi apat pat a nute lah a lamkai khutsip dol ho a jong hi thanom tah a pan nala jing minu jong ahi ti hi, Hattuam lama nute lah a kakipolkhom nauva, Pathen mina akiman dan kagen nom ahi a, tua bana tahsa lama edai le jong, nu loching khat ahi ti hi kagen doh nom in, ji le tate phatah anei a, ha le suan tampi nei i minu khat ahin, tua le inten louten hing sempi ching minu khat ahi jeh in, etton tam mama minu ahi ti hi, akimudoh in, tua jeh in nute lah a etton tam minu mama ahi ti, kamu in, tua jeh in ama hi, nute jouse in, hichi tana, insung ta le nao, inten louten hing sempi ching minu khat ahina jal a, kajana u sangpen kapeuva, hichi tana angtunna tunga, ama um tasih le jong kipah thu kagen u ahin. Tua bana, nute ho jouse in jong ka it un, ka ngaichet un, ama jong hi mi hou nom ahi a, mi melhoi jong ahi a. Tua le keima ma jong hung ngaina mi ahi. Anupa un ang ngaina uva, ka kimu teng un ang houpi nom minu khat ahi jeh in ka ngaisang in ka it in ahi. Tua bana Pa Jamkhojang in jong hi, ama jong hi Pathen ging mipa khat ahina jal in, insunga ajeh itan nusiat ta jong le, Pathen tate hi Mangpa Jesun bang ahi ang vaihai chi ahile, lungmang bang seh un, Pathen gingta un, achi ahin. Tua bana, na lungmon na ding u, hamonna, Lhagao Thiangtho kang nuase pi ahi, achi khu thei in, Pa Jamkhojang le atate ho jouse in jong lungmang bang mai louva, Pathen a, Pathen lungsetna i tang uva, hamonna ang nusiat pi thute thei in, Pathen a kihenem dingin, nute jouse thakhel a kahing hasot nomna ahin, tua bana kakipana mama kia khat u ahile, acha la mi loi le gol dang ten ana gen ma bang un, Kakai le Boisi tunga jong hi kakipah mama uva. Adang ho tunga jong hi kakipah u ahin, hijongle, kava vil hun chiang un le, anupa un, anu u hi hom tho tah in ana akep dan u hi kamu un ahile lungdam um kasa uva. Tua le amau gel jong thu angai a, amau gel ko jong, Boi, nanu, inute hi hoitah i kep a ahile Pathen goljona i tan ding ahi chi ho in hi kava hou kha jel un ahile amahon jong thungai tah in anu u hom tho tah a ang kep u hi kamu un ahile, lungdam um, lungmon huai kasa in, Kakai le Boisi tunga jong Pathen mina kipah thu kang gen u hen len. Hichi tanin, inu tunga houlimna kang jou dinga, tua bana nuten salnit hi inei u ahin, inan le Christmas ding tong kitoh tah jeh in bang ichi dei chi jong hi kagen sem thei sin le jong, hattum lamkai ho toh kang i kihouto a, ahi ding penpen hi nitah lah a jong kitheisah to thei hi e chi hi, kahing gendoh nom hi hen len tun le, secretary nun bel hing toi hen len. Nute jouse in, inu u, ijana u, ihatna u etsahnan, numei hing pei ho jouse, hattuam minu jouse, ding chet uva oi len ma, ijana u etsahnan, hattuam nute jouse, i umna te chet uva ding uva oi len, ipa in hing la sa le ma, inu, kanu u, i mela na namu ding, ka itna u, etsahna a, nuten kang ti ahi e. Tan tanin kei hon jon hai ta. Phat masapen in, ihinkho sunga vaihom, hinkho neipa i Pau Pathen, thangvahna sangpen kahin pen ahi. Chuteng le, kanu ngailutna jal le, insung mite ho ngailutna jal a, hung kalsong. Jet le vei a houkumpi te hon lang, jet le vei a u le nao, keng le kang a nabonchauvin jong. Nangho jouse jong Mission Board Christian Fellowship Church thakhel in jong, kangailutna sangpen kahin pe uvin ahi. Nu hi tunin kin pate ho, dang dang ho, insung mite hon jong sim tamtah, ama thusim hen lang, pipi jong tamtah, pute a kon jong tamtah ngai tauve. Ihin tam sei tapong katin. Ahinla tunia hi, nu hi, minu lolhing tah, vetton thei tah hina khat chu tunin kasei nom e. Hiam tai le, mipa ho, pasal ho hin, ajinei lou ho chu, ajinei lou ho, ajinei so ho hin, akihe khat chu. Kei jinei sa kahi chun ka experience in. Ijinu le ipate ho, ahilou inu ham, hung kilungto a, changa hung pan thim a, hung kihouset ahile, anuam nom ahi. Hichun ijinu kiti hi, inute, ipate ho toh akilungto ahile, pasal ho hin eitoh itobang kitoh mong le, akingaidam thei. Imachan kigel poi. Amavang eitoh kitoh a, inu ipa toh hung kitoh mo kiti vang chu thil khoh tah ahi. Tunin kasei nom chu ipi ham tile, tua inu hin, alunga athusim kijih a hin thupi kasah na khat chu, atepi jong phatah a ana jen jin, atepu Sonkhoyang in athi khon in akhut atuh in phatthei ana boh e ti loupi kasah ahi. Hiche a ichan gei a amang hi tu le cha hen lang, ima jouse lolhing ahi tin kalah e. Hiche hi numei jouse dinga hi, Amazon te atepi jen lou kiti chu amani tin tu ding ham akihepoi. Hichun tunin inu ipiuvin, Atehpu ajen phat chun atehpun phat theibu akiti poi u ahin. Atehpi hoitah ajen jeh chun atehpu chun alungset in phat theibu ahi ati. Loupi kasan. Hijeh chun ama jong hi, chate moute phat theibu nang chang inte ti hi. Ano moute jong chun, nu a kona phat theibu na chan ding jong kakinem in ahi din. Moute jong chun tunin itobang dinmun na, natoh vang kahepon, hijongle chun nangho hitobang dinmun chu, nu a tobang hi nanei diu kakinem in ahi. Tuni pao jong jen ding um nalai in, neosi bol ding tampi um nalai. Mi pate kipana pen u chu kanu le kamo, kajinu akitoh, kanun, kaloi kapa alungset jo, jo ra kakipana u sangpen ahi ti jong chu kasei nom hin tin. Inu hi khatvei hi thusim tamkhat sei tari leng, adang dang sei da tang katin. Khatvei hi, kei jong hi Sunu langa kin khat school a dinga kache le, gari a Tuibong kaho kalanga kache, lampi khat mi khat kon khe khe lampi an talin. Kei jong koi pe phite a ta kei jong gari horn kamel la khu jal lou tabang kha chi. Kei jong gari kakham. Hoi ti vet le, nu lam hin te kei hi ha chi pi hi, ka hoi a ti a la chang le le, pi ti tro, adam mo chu la kahe. Ta kei jong lampa ma gari kakham a. Kache kakou le, in ama jong khatan in hen. Hen hoi a chin hung kati le. Matalam Bullen ati. Hilai Matalam Bullen, ho, ta kan pui chu. Hotel a kapui lut. Ale, cha sung ta cha kasun sa. Ale, cha chu jong acha thei lou, cha chu kasun khing peh a ta chu. Don in ta kape le. Adon thei lou chu. Ta, ho dan cha thei lou ta, don thei lou ta, kon dan ta. Cha chu themkhat kasun uva, kama kahin sun peh a. Chua chu gari a kahin po a. Hilai a, achapa Gin le Thithem kape le. Thim, kati kaholmo chu on tin. Kaholmo chu a chi on ka, kaholmo man ka chu on tin. Ei, hua ti nom in kahin po a, kahung tha e, kati. Kahung tha e, kahung che le. Hichu, kanu hi chua kagel dan, sot thim dan chu, kagel a, tuchan gel dan hi kidang bon kasa e. Hichun, hicha hin kavet a le, achate, amoute ho hin, ajan na ding phat hi Pathen in napeh u hitin kalah e. Kei hi kanu jan man lou hel, ahilou le, kanu thi jong, thina jong hi, Pathen thu kasei ni, kathina la kaum dia chu. Kanu thi lam jong helou, kanu thi jong, avui jong pang talou kahin, tuni chate naote, nu navui uva, nu phatah najan u hi, avang phachung nu nahi uve ti chate jong kasei nom e. Adeh tun nachapa, Gigin jong hi keiho mission board a katoh khompi u ahin, Gigin jong hin. Amaho hi Pathen vahchoi la sah them te ahiuvin, abon la sah hong them thu kei naote ho pun me pasal hijongle. Chule Pathen thu jong hi ngaisang soh kei, Gigin jong hin, Thanggas lama hi missionary ngan di hi man chop e. Hichan geiya Pathen thu a gunchu te ahi. Ipau jong hi Pathen thu sei them in, hoilang tin kasei jin. Hitin, nomtah in Pathen thu ama sei hi kangai nom kei jin. Hiti hin Pathen thu a gunchu tah a kiman ho hi, tunin pachatna sangpen insung lolhing ahiuve ti hi mipi masanga kasei doh nom ahi. Tunin tamtah in sei da tang katin, mission board ten jong kangailut nau, nu, kavetsah nau khat in, paisa, houbung in, hiti ding tia kasei sau chu. Tuni hin ipau khut a hin peng kate. Chi pan, chi ngailut thilpeh hin lahpeh le chun kipa minte. Amasapen in, thina chung hijongle, kiup thei a, Pathen in damna eipeh uva, phat hoitah eipeh jiuvin, amasapen tah in ipau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Kanu hat lam hi, sotna chu thi ding hitam ta, kigel ahin, hijongle, Pathen in atip nikho chu hung jep lou lai hin tin, Christmas kon tah in, ahung thi na le, houbung hi kaboi lah jeng uvin. Kalung ho dong lheh jengin, tu jengin jong lungdonna in akium e ti jong chu kahin sei nom in tin. Ama hi Pathen a kona blessing chang chu ahin ti kasei nom in. Ajeh chu ipi ham tile, insung khat kihi jongle, akhai neocha chan kisei hen lang hile, kapu Sonhoiang khai neocha hi, masapu te khanga chu chaga, chaga, chaga ta neocha cha a hung ahiuvin, mi pung theilou ahiuvin. Hiche chun Tun hin ka inkote ho adang hon hepa ati ho jouse chu khun, ka inkote dang ho mi ho hin ka kibahpi hovin midang khu he u ati ho keiho hepa hepu iti uvin. Chu khang kiphachat te ahi in. Hiche tabanga chu kei insung jong chu hitia chu um ahi in. Keiho in hi hitabanga chu khang kiphachat chu ana hi kihi ahi. Hijongle Pathen in kanu hat lam le kapa phatthei ahin boh in ahile, chanu chapa phakhat pi hi ahin hing in ahile, Pathen in amani a kona hi khang hi asuhpung kigohna phatthei aboh ahitai ti hi kagel in ahile, kakipah lheh jeng in ahi. Hichun midang dang in ipi sei jongle, mo chon chon thei jong akihipon, chule thil mo bol thei jong akihipon, Pathen hejinga, Pathen lungdei lama hinkho man ding pa hi, keiho ka duty pi pen u ahi ti hi, insung thu chomcha khat kahin seinom ahin. Ani channa hin, hiche houbung sunga hin, hitabang hin anat laiyin jong vil thei chanin ana kivilin, missionary board hon jong avilin, women department hon jong avilin, houbungpi executive committee in jong ave velin akivilin, lungsetna, ngailutna sangtah chu ana kinei e ti toh hin, innite, kapate ho koma kahin seinom hintin. Chubana, ama hi, janhi a athi jou chun Youth Club ho, houbung mi hon jan ho, hakhoa pina anei tauvin. Tunia hi ivui lim diu ahitan. Ahin Christmas kon laitah ahin, mi jouse hi Christmas a aboi jing lai uva hi, eiho houbung hi, hiche mithina hi kiboi ahitan. Hichea hi, adeh deh a chu, hiche houbung a hin Christmas nichetna thi jong ana um khan, hijongle akivui jou phat le, houbung program chu kichepi ji ahin. Hiche chun tua jong ivui lhah jou teng ule, nilhah lenkhom jong, nilhah kaikhom jong angai banga che ding ahi ti hi, innite in, ini gelpeh diuva kadeihpi pen ahin. Jole kithi a ita jong khulanga lenkhom bol bol ham ti ho, igelpeh louva. Houbung program kum lhung keiya akitol bang khat chu, hichepa chu, thi um pet hile vang chun, khongai thei ahin, thi chu ivui doh teng ule, houbung ho chun a program u chu kitol tahen ti hin, inneiten noppi ute ti hi, kaseinom pipen ahi. Hichu hintin, ahinla, hiche laiya khat le ni in, hei, lungmong mo ho, lhamonna bol dingin kaching e ti ho chu le, ajat chom ahitan, ahinla houbung program chu angaina banga che a, nangho jong nahung lhah uva, hitia chu Jesu Christa pen chanpha ilopna diuva hi nahung kisuhdip diuvin jong kipna kahin nei in ahi. Chule jouvin pute lang hon jong asei tan, ama hi lamlen a kivui le pha ding hija ti khat jong chu kaja in, adih ta ngei e. Lamlen a vui thei mama ahin, ahinla, hiche laiya akivui jeng hi, hiche lai jong hi lamlen tabang ahi tia hi nalah diuvin kadei in. Khonung le, ikhouva, inu jong hilanga vui ding pi khula na vui ve ta chu chi hin bolna umlou diuvin ka committee ho, lamlen ho, tepna kanei in ahi. Ajeh chu thil ijakai hi, sottah hi adammo sunga hi, thil ijakai hi kikhol a, apha ding pen tah kibol ahi jeh chun, ka committee hovin jong, phun tamna neilou hela, hiche lai a kivui pa hi na accept pi jing diuvin, ka kho ho achomin, tepna kahin nei in ahi. Hichu hintin, thina chunga hin, adeh deh in, Ana chu um cheh jongle, insung mite le aji, achate dingin na dih intin. Hijongle, hiche ho jouse chu lungdam tauvin, hai tauvin, akiti thei poi. Hiche lungmonna, lhamonna pa chu, i Pau Pathen khut a um ahin. Hijeh chun lungmong mo a i um kom ule, Pathen joh i bel uva, Pathen joh nasatah a chamna lengpa le lungmon konna Pathen chu i bel uva le, i lungmong jo ding ahi ti hi kasei nom hin tin. Houbung hi jong akingaina mama jengin, akilungset mama jengin, ahin, abolpeh thei dang akinei poi, mi athi tengle, pona tum, tum pona ngailut tah a tum tilou chu bolthei akinei talou jeh chun, houbung in jong tum pon khat a kahin tum diu ahin, Executive Committee member ho jouse namna cheh uva hung uvin lang, hiche tum pon a, tum pon hi tum u le hen phante ti chu kahin sei nom hin tin, hichan chu keima phat achaina jong hitah kei pi tale phante. Le na na vui ding a le. Kapi, jana salam pi. Kapi, jana salam pi. Ina kona lhadohna program in patpi diu ahitan. Latha number 135. Lhagao hung leng in Eden thil lui ti hi, hiche inu vin ana dei lhen. Chule, hiche la ngaitah. Lhagao hinkho, thi nung chan geiya dinga hi aman. Adam sunga ana dei tui bonchauva sa diu hintin. Hiche la isa sung uvin, apohna ding kong imaho thil jouse chu gotsan koi uvin lang. Hiche kichai chai le Pastor pun lhahna program an chai le, lhan lam jot diuvin, hichea dinga cross in pu ding chun, houbung chairman pu hung mo pun tin, vatui kitol diu hin. Tun, la chu imu le, bontan diu tin, mipi jouse ama toh, damlai sung alung toh achaina la isah khompi u hin. Ahoi le jengin, idamlai nikho bei teng le, nopna khopi tol laiya kalen ding, Calvary thina pahchal nasa ho, kipana chul theilouva ilen khom diu. Ibonchan diu tin, tunin ama toh isah khom nau, leiset a, ilhah khom an khah na khe di hi. Hoi ka vet ding. Chuteng ka mu ding loupina jouse. Vahchoina gin hui bangin nung inte. Emmanuel, na lungset kul sunga. Gimna gal a len e hung nai kit in. Hung kile kit in ka hinnau nahi. Na lungset kul sunga. O gimna gal a len e. O kipana malsomna ni loupi. Na hin lampi monna a neipui jing. Jordan luipi len chu kinong jongle. Canaan gam nom luipi ka galkai ding. Emmanuel, na lungset kul sunga. Gimna gal a len e hung nai kit in. Hung kile kit in ka hinnau nahi. Na lungset kul sunga o gimna gal a len e. Lengthi jing vakhu bangin leng le leng. hite. Lalna gam kilhum louna kajot te. Emmanuel, nalungset kul sunga. Gimna gal alen e, hung nai kit in. Hung kile kit in kahinnau nahi. Nalungset kul sunga o, gimna gal alen e. O kadam lai ni hi abei teng le. Nopna khopi tol lai jang alen ding. Calvary thina pachat lasa ho. Kipana chu theilouva lengkhom ding. Emmanuel, nalungset kul sunga. Gimna gal alen e, hung nai kit in. Hung kile kit in kahinnau nahi. Nalungset kul sunga o, gimna gal alen e. Kipat ni ding chet hijongle, navah tah a, isah tah u inu vuilim thei dinga, Pathen in houbung mithengte le u le nao ji le veng khom ho damtah a eipui khom jiuvin, amasan i Pa Pathen min kahin thangvah in, Nu Hatkholam ngailutna hung kalsong ho jouse le insung mite nabonchauvin, tuni a kin thempu hin a-in kangailutnau chibai kahin bol uve. Kipah um lheh in, thi le man, thi le hin kiti hi Eden chonsetna konin tahsa thina, chujou tengle lhagao lama tahsan chaten sochatna ichan diu pai Pathen thilgon chu ipel thei pouvin. Hijeng jongle insung tamtah hi inneipin mipa avui ti jong aumin, tuni hin tobang natoh hon chu Pathen lungsetna chang khat chu ahi nan. Ahinla, eingaito in, insung mipan minu avui ti hi thil kilom joh ahin, tengle nu le pan chate avui sanga chaten minu ham avui jong chu thil kilom joh ahi ti hi tunin iga heuvin, tengtah le ingaito nauva hin thusei khat chun, hitobang phat le nikho ho a kona hin, eiho Christa mou ding ihiuvin, tile, ahilouva le Christa mou ding ihina jotdol uva hin, hiche leiset a hin, eihon, i-it un, ilhalel un, ingaichauvin hingsot damsot hen lang, atu acha, amou lah in neipu anga leng hen, houbung lah leng hen ti chu eihon i-it mama u ahin. Ahin, eihon hilama hin ilhisopi uvin, ahinla van lama kipana lentah um ahi ti seina chun, mou akipui ding tengle, alha dingte hi, asopiu ham, achau ham, it in aumun. Ahinla alhunna ding lamte chun kipah le ngah le lam ahiuve, atin. Eiho leilama din kanei jongle, van lama dingin, van mi, ahiloule mithengte lah a, lha dinga kipah tah a nalemlut nau chu, janlhah a chu hung hita dingin iga ngaiton. Ahile tengtah le, igel in ahile, houbung a hin, CFC houbung a nute khat ikem tauve. Ahinla chunglama, vanlama nute khat punbehna nikho hidingin iga ngaito in ahi. Pathen lekhabu theng simin katin, Chomcha houlimna le vailhahna lamsang chu hung lut pai ngal ding kahi in, Philippi bung 3 chang 21 na, aman athilbol theina ijakai athu anunsah thei ahi. Hiche dungjuia chu eiho tahsa manmo hi akhel a, ama tahsa loupi tah lima chu aumsah ding ahi. Lai isimdoh nau kon hin, itahsau manmo tah, ama Jesu Christan, ahilouleh Pathen ngei chun, loupi tah ama tahsa, ti chu ama loupina lima itahsau manmo hi akhel a, eiloupisah diu ahi ti hi akimun. Christa mithengte puiya rapture nikhoa ahung teng tah le, itahsau hithei, mun mang thei hi ahin kheldoh a, hitia chu tahsa vou pa hi lhagao vou a ahin khel ding, hithei pa hi hithei louva ahin khel ding ahi. Hiche thu hin insung mite ho, ahilouleh aheng akom ho, Pathen a ikilhamon ding ahi. Abana hin, ama tahsa loupi tah lima aumsah ding ahi, atin. Christa ama tah thina kona thokit a, ahibang chun eiho jong Jesu Christa toh, hitia chu lhagaova achate, asemsate ho hi Christa loupina, Pathen loupina lima chu eiho jong ama loupi bang banga eiumsah uva, aloupina chu eichan khompi diu ahi, ti hi achomcha Pathen thua kahoulimna ana hin tin, tuhin Pathen koma taona iman masang uvin, mipi in ingailut nau, insung miten ingailut nau vetsahna chu chibai bolna ina nei diu ahin, Nuat Kholam hi atahsa hinkho bei tah jeh in, aleiset hinkho bei tah jeh in, eiho toh umkhom jing theilou ding hitah jeh uvin, in a kona lhana vui dinga ipu diu ahitah jeh in, tuni hin insung mi, tengle houbung mite le u le nao heng le kom ahung khom ho jousen, Nu Hatkholam ngailutna in, insunga kona lhan lama vui dingin vailhahna in, ingailut nau, khutjet lam cheh gadom hite. Kipa me. Keiho toh umkhom jing thei ding hitalou jeh uvin, Pathen thu dungjuiya, leiset chu leiset a kinungle kit ding le, thokit ni loupia jong loupia thokit dingin, hiche insunga kon hin, lhan lama vuilim dingin, Pakai lhacha, Reverend Doctor Ngulzathang, Pastor CFC keiman kahin lhadoh tan ahi. Pathen koma tao ute. Ka Pau theng lungset a dim, ka ngaitah, ka sahtah, ka ittah u Nu Hatkholam, aleiset hinkho kholjinna ana lhin a, ahinkho lhin tah jeh in, keiho toh umkhom jing thei kahi talou jeh u hin athu dungjuiyin, lhan lama vuilim dingin kahin pui diu ahitan. Lungset tah in nangman, insung mite jong, hiche lai muna kona Nu lungdamsa, lungmong lhamong a, thokit ni loupia, na mithengte lah a nahung teng ngai le, loupi tah a kimu kit ding kinem a, hitia chu Pakai lungmong a lhadoh thei dingin insung mite na vanlhamonna toh na umpi din ka tao u ahi. Tengle Hepa, ahung khom ho jouse lhagao khat cheh in nangin nei umpi uvin lang, hiche ni dan a hin nangma lhamonna ka ngai un, na vanlhamonna nei umpi din ka tao u ahi. In lam program jouse chai thei nei pui bang uvin, lhan lam jona, ka lam jona diu jong boina umlou hel a damsel a, lhan mun te ho nei pui lhung uva, lhan lam program ho jong nang loupi Pathen geldoh jing koma, leiset kikhenna hi na lheh jongle, tonsot a kikhen kit louna malam a, eilhatna Pu Jesu jal a nei kahi uve, ti geldoh jing koma, Tan lamang kilom tah a kagavei lem theina diuvin, nangma Lhagao Theng umpi le lamkaina ngaichan kataona hi, loupina jouse nang changa, kanu lung hi kahin potdoh tengule, in hi agu in um tan lang hijongle, nang in insung mite, na van lhamonna dimset tompia, lampi ho neilhonpi uva, tan munte hoa jong, lungmong lhamong a malam kinepna toh gavui lem thei dinga, nangma Lhagao Theng puihoi le umpina te ho jouse ngaichan, eihuhhingpu Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Ahile, tuhin, tan lam jona ichepi diu ahitan. Ima ma, insuto lang. Leiset kol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ding chan ka tauve, ka tauve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ding chan ka tauve, ka tauve. jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa meldei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Hijeh a chu nangho Christa toh kaithou thah um nahiu leh, Pathen jeh lama tou jinga Christa umna chunglam thu jeng bou chu hahol un. Pathen lekhabu theng isim, Christa umna chunglam thu jeng bou gel un atin. Tuni hin inu hi, hiche leiset hi leiset a chang kit dinga Pathen thu dungjuia vui a um hijongle, Pakai hung kit teng tahleh, lhagao bouva loupi tah kaithouva um dingin, tengle ilungthim u hiche chu gel jing koma, Christa umna chunglam thu ilungsunga gel jing koma, Pathen a kilhamon dingin ikitimun ahi. Tuhin, Nu Hatkholam, nangma na leiset hinkho na kholjin na kichai ta jeh in, Pathen thu dungjuia leiset chu leiset a kile kit din, leivui chu leivui soh kit a, thokit nikho loupi tah a thokit dingin, manmo a tua um chu loupi tah Christa jal a kaithouva um dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, Pakai lhacha, Reverend Doctor Ngulzathang keiman hiche lhan mun a hin kahin vui tan ahi. Pathen koma taona phat hin la inge. Ka Pau lungset them Pathen, ka ngaitah u, ka ittah u Nu Hatkholam, a leiset hinkho kholjin a kichai ta jeh in, nangma thusah dungjuiyin, hiche lai lhan mun te ho henga din kahin vui lem u diu ahitan. Lungset tah in nangman hiche nidan in lhagaovin, nengvil hadiuvin nang kahin kouvin ahi. Hitichun lhan lai ho jong kisukha kitohkha na bei hela damsel a chaisah jeh in nang kahin thangvah in ahi. Pakai, nangin keiho kahin chai nung uva, lhan ahin dip kit na diuva jong, ka naote ho damsel a tonglhum thei dingin nangin vengbit in panpin tia kahung tao ahi. Tengle hiche in mun a kile dingin hiche lhan mun hi kahin dalhah diu ahitan. In lama kaga lhun teng uleh, aman um tapon tin, alumna mun ong, atouna mun ong lai jousea, Emmanuel Pathen, lungmon kona Pathen nahina nang hung kisulang din nakoma katao ahi. Insung mite jouse le ngailu ho jouse, ahung kikhom ho jouse, malam kinepna Christa umna chunglam thu gel jinga, tua leiset chang din leiset a tu in um jeng jongle, loupi tah Pakai hung ni tengle, hikit theilouva, loupia, Christa tha thilbol theina kaithouva um ding, chunglam kinepna lentah toh vuilim thei dinga, na van lhamonna le na umpina chu kangaichauvin, eihuhhingpu Jesu minin nakoma kahin thumin ahi. Amen. ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun. Lhung thei lou ka dip ta me lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin, nilhum ngai lou Zion khopi. Ngaiyin ka mau ka kap sun nitin in, pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun.